Social media o tabuk Uttar Pradesh ni Amrohani kaisa video jehino viral langi tongo bibi bahonok khorok tamrok borok chela khorok sabano kaijak hinui social media o tabuk o borok ni kaijak mangpli jefru social media kasai phaio video viral langi thangka tei norbo nukhana o viral video ni mangpli video ni screen o saimamani monte o bibi bahonok khorok tamrok wngkha borok influencer tai reels video rok swnamo borok ni cameraman bano kaijak hinui bo tabu koktoma channel tai mangpli rogo kasai phaimani nukha saimangka o khorok tamrok borok modikhai kaijakmani ukulungni karon kaisa tongo je borok khorok tam khorok sak tai khorok sana kakna uchukjak gaya amoni bagui no borok kagya karui borok khorok tam bibi bahonok khorok tam khai tongani hinui borok chela khorok sabai kaijago hinui borok sai khwnarwkha saimangka o bibi bahonok rokni mung wngkha saru sabitri tei santu hinui saimangkha tai je chela bai borok kaijago a chelani mung wngkha bikas hinui saimangkha jefru social media o mangpili kasai phaio torko bitorko bo wnglaikha tai hindu sangathon rokha a mangpili kasai phaimani pore belai no jolijagui bo tongmhakha tamoni hingkhe chela khoroksa bwrwi khorokta bo kaijaknani amoni legal da amte hairok hinui bo kokrok kasaui phaikha kintu a joto kokrok no upekha khaiui a bwrwi khorok tamrok hingkhe kaisa video mangpili swnamui saka je borok bibi bahonok khorok tamrok kakna uchukjagui wngma baise borok mudui haike chela khoroksa bai kaijago hinui borok sai khwnarwkha kintu tabuk phano o kaijakmani kubui busukjak tei kubui tabuk phano thik wngsukyaku haifeno social media o khai dabana khai tongkha je 3 jona bibi bahonok rok chela khoroksa bai kaijak hinui norok mangpili rok bo nugui mankhana o video ni screen o hingkhe nog tabuk social media rogo chela khoroksa bai bwrwi khorok tam kaijak hinui hima rok no nungmani pore khaina rok tamo hinui sanani uchung tamoni hingkhe amutui hairok tini society rogo busukjak rok tei impact rok khai nongni motui khai tamo wngjak kisa comment khai sadi।